lihat teman-teman, banyak sekali nih benda kotor berlumpurnya. Wah, kotor sekali teman-teman. Wow, kotor sekali ya, berlumpur teman-teman. Ayo kita kumpulkan dulu sebelum dibersihkan teman-teman. Wih, seperti bus tingkat. Wah, kotor sekali teman-teman. Lumpur warna hijau. Wih, seperti paluter teman-teman. Wah, kotor sekali nih. Wih, kendaraan apa ini besar sekali? Kita bersihkan ya teman-teman, satu persatu. Wih, seperti bus teman-teman. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan semuanya. Saatnya kita bersihkan ya. Wih, lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya nih. Saatnya kita bersihkan mainan kotor ini ya. Oke teman-teman, kita mulai. Wih, mainan apa ini teman-teman? Wih, kotor sekali ternyata. Wadidaw, ternyata beko eksavator. Wah, keren sekali teman-teman. Ada capitnya. Kalau ini apa ya? Coba tebak teman-teman. Wihihi, bus telolet ternyata. Gokil sih. Lihat teman-teman. Wah, kalau ini apa ya? Wadidaw, ada kereta api uap. Wih, keren sekali teman-teman. Wah, kalau ini apa ya? Wadidaw, ada truk pasir teman-teman. Gokil sih, kendaraan pengangkut pasir. Wih, kalau ini apa ya? Seperti palu nih. Wow, benar sekali, palu cor. Gokil sih. Wah, keren. Lanjut lagi teman-teman. Wow, apa ini ya? Wah, ternyata tung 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 sahur. Keren anomalinya. Wah, kendaraan besar apa ini? Kita bersihkan. Wadidaw, ada bus tingkat. Wow, double decker ya teman-teman. Keren sekali. Wah, kalau ini apa teman-teman? Kita bersihkan ya pelan-pelan. Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ada wheel loader. Kendaraan untuk memindahkan pasir ya, atau batu-batu. Keren. Wah, apa ini bulat? Coba kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ternyata setir mobil nih. Wow, untuk mengendarai mobil balap ya. Keren. Lanjut lagi teman-teman. Wih, apa ini? Wih, ternyata Skibidi Sound Horek. Wah, lucu sekali Sound Horek teman-teman. Ini apa ya? Wadidaw, ada truk molen.
Wih, keren sekali teman-teman truk molennya. Pengaduk semen. Wah, kalau ini apa ya? Wow, ini adalah tank baja teman-teman. Kendaraan militer. Keren ya. Lanjut lagi teman-teman. Warna kuning nih sepertinya. Wah, ternyata ini adalah school bus. Kendaraan pengangkut anak sekolah. Wih, lanjut lagi teman-teman. Wih, apa ini? Wow, ada anomali lagi. Lirili, larila. Wih, keren ya. Wih, apa ini teman-teman? Wadidaw, ada mobil Stututu. Keren sih mobilnya. Lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, ada mobil balap F1 ternyata. Teammate Lewis Hamilton claimed his maiden Grand Prix victory here back in 2007, but the 7-time champion struggled. Gokil ya. Kencang sekali melaju di sirkuit. Wih, kalau ini apa ya? Wadidaw, ada helikopter ternyata. Wih, lucu sekali teman-teman helikopternya. Wih, yang terakhir benda panjang apa ini? Coba kita bersihkan. Kotor berlumpur. Coba tebak teman-teman. Wih, ternyata mainan tembak-tembakan. Wow, M16 ternyata. Coba kita tembakkan teman-teman. Wih, keren sekali ya. Oke teman-teman, kita sudah bersihkan banyak mainan nih, jadi bersih yang tadinya kotor. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.